Adita manderang somairang, adita somairangan sengsoanigimin na·simang da·o ian na·songni sengsogipa an·chingni candidate, Maram Akpai, Madam Chandi A Sangma, an·chingna sokbaha. Ian ka·sabee on·atgipa ambulance, Kerapara PHC-na on·ataha, Madam Chandi. Ian gitalko on·ataha. Hai, an·ching jakparangko dokatnamo. Da·o joljol Block President-na on·atenga. Aro uni ja·mano an·chingni Da·o, an·chingni ka·sabegipa doctor-naba. Ruling party-na jaku ga·a dongenga miksonge, Madam Chandiko sanam nikenga chingni songode, bang·ja chingni songo manchade, gipin party-rangna dakna gitade, umongesa dakenga chingade, NPP party-ko sanam nike. Ian Madam Chandini ka·sae on·atgipa ambulance Keraparana on·atgipa ian PHC-na. Dingtangmancha ka·sae on·ataha ian. Mitelbejok. Na·simang sakantikon aganna aro mol·molna sika. Apsan ong·e kam ka·genchim ong·a, ong·ode an·ching chu·sokgipa ong·na man·gen. Aro da·alo na·simang ango ka·donge, angaba na·simango ka·dongna man·enga. An·ching apsan dike dike kam ka·genchim ong·a ong·ode, chu·sokgipano sokgenchim ong·a ong·ode, anga aganna man·gen, da·alo anga adita kamrangko na·simangna niatna man·gen, maina anga MLA ong·e angon anga sorkari baksa kam ka·na man·gen. Ian angni dal·batgipa benefit ong·gen. Skanggipa changna MLA ong·genchim ong·oba, anga sorkari baksa donge ka·genchim ong·a ong·ode, bil gnange kam ka·na man·gen. Unigimin da·alo anga na·simangona an·tangko onate, na·simangna dangdike on·na re·baenga.